Ḥmed, daɣen Mass Acbiri, yiwen gar-awen. Mass Ḥmed, i wakken ad isteṛḥeb s yisem-nneɣ lkul, Massa Xadiǧa. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar dagi Lemɛatqa. Ass-agi luleɣ-d tikkelt nniḍen. Massa Xadiǧa i yellan, tanemmirt, di ṛṛadyu tis snat. D yiwen n lferḥ d ameqqran, nniɣ-awen-d ass-agi talalit tis snat. Wellah ar talalit tis snat, mi terza Massa Xadiǧa, ahat aṭas i s-isellen kan d ass-n, nettat tezdeɣ akk deg wulawen-nneɣ, tezdeɣ deg yexxamen-nneɣ. D aɣerbaz, d tasdawit, d turagt, d doctorat. Donc, ulac acu ad rnuɣ ɣef wayagi, Massa Xadiǧa ass-agi atan tiweḍ-aneɣ-d ar tmurt-nneɣ, tewweḍ-d ar taddart-nneɣ. Ad s-nini anṣuf yis-m ɣer Lemɛatqa. Ad s-nefk awal i nettat, ad ɣ-d-tefk kra imeslayen di Lemɛatqa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt a Ḥmed. Imezdaɣ n Lemɛatqa akken ma llan, d tikkelt tamezwarut i d-sers iḍarren-iw dagi, ferḥeɣ. Ferḥeɣ, ufiɣ-d abrid s sshala, yerna d tikkelt tamezwarut ur ssineɣ ara lǧiha-agi. Ufiɣ-d imezdaɣ-nneɣ lḥal wi selhen, ama agad i d-iheggan timlilit-agi, ama d imsefliden, imsefliden ɣlayen. Nekk d annect-agi i d-rebḥeɣ di ṛṛadyu. Di lxedma-w n ṛṛadyu 30 iseggasen d imsefliden i d-rebḥeɣ. Ass-agi smektan-iyi-d 30 iseggasen i xedmeɣ ayagi. Smektaɣ-d lferḥ-nni n lxedma-nni ar usawaḍ i yerran imsefliden, rran-ten d atmaten-iw, d tameddakelt, d imeddukal, d tawacult, dɣa d ayen i d-sbeggnen ula d nutni. Sbeggnen-d lqima n ṛṛadyu, lqima-nsen nutni, s uḥemmel i ḥemmlen ṛṛadyu d wayen i d-rnan, d asebɣes i yi-d-fkan akken d afud meqqren di leqdic-nni xedmeɣ deg useggas-nni akk i sɛeddaɣ di ṛṛadyu. Tanemmirt-nwen akken ma tellam. Ur bɣiɣ ara ad ɛeddiɣ ɣer dagi, ur bɣiɣ ara ad txedmem ay terrem tajmilt, kunwi d akar, kunwi ur d-yuklalen tajmilt. Imi tessemlalem akk agad i iḥemmlen idles, agad i iqeddcen seg wul, a wen-ibarek Rebbi, afud igerrzen i kra n win iqeddcen deg wannar, ur yettuɣal ara timendeffirt akken yebɣu yili lḥal. Tanemmirt i tikkelt nniḍen. Ṣaḥa. Tanemmirt, Massa Xadiǧa, ad am-d-nini anṣuf yes-m i tikkelt nniḍen ar dagi, ar Lemɛatqa, d lferḥ i d-aɣ-d-terniḍ i tmeɣra-agi. D lfal yelhan dɣa i tmeɣra-agi, d lxir meqqren i d-yerzen ɣur-neɣ ass-agi-ni. Dɣa tajmilt ara s-rren ugraw neɣ tarbaɛt n yimsefliden i iḥemmlen Xadiǧa Cixi d umaṭṭaf wis sin syagi si Lemɛatqa. Ad s-iniɣ kan i Farida, tamuqelt ijeǧǧigen i Mass Ḥmed i wakken ad as-yefk i Massa Xadiǧa, imi Mass Ḥmed ila d amseflid amezwaru, balak seg imezwura i yellan n umaṭṭaf wis sin, aṭas i t-yessnen. Tamɣurt a Mass Usawa Malika, tɛemmer dinna, neɣ ad s-tefkeḍ i Massa Xadiǧa. Ad d-iniɣ s yiwet n tedfi tameqqrant ara s-nefk arraz-agi i Massa Xadiǧa, d tajmilt tameqqrant i wayen txedmeḍ. Ayen i txedmeḍ yettruḥu ara, mazal yezdeɣ deg wulawen-nneɣ. Tanemmirt. Ad rnuɣ daɣen sefkeɣ asawaḍ i weltma-tneɣ Ǧamila Ayt Sɛun, ula d nettat d tin i iḥemmlen mliḥ Xadiǧa Cixi, d tin i yeṭṭafaren amaṭṭaf wis sin, ad sefkeɣ asawaḍ, ula d nettat ad d-tini, Malika ad d-tini Xadiǧa, wa s-tefk daɣen tarzeft i d-tewwi nettat, ur ẓriɣ acu kan anda xenni, Ǧamila. I tazwara ad d-iniɣ ɛṭik ṣṣeḥḥa i Xadiǧa i d-iɛeddan deg ɣur-nneɣ, Lemɛatqa. Terna ccbaḥa i ugraw-agi-nneɣ. Amek akka d-nenna tagi, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ ɣef Xadiǧa. Mi d-iṣaḥ wawal ad d-hedreɣ ɣef Xadiǧa, ttaggadeɣ. Ẓriɣ belli ɛajel ad d-iniɣ fell-as drus. Donc, ad d-iniɣ ɛeslama-yim, ayen txedmeḍ ur iruḥ ara. Nekkni deg yiwet i d-newwi ass-agi ɣur-neɣ bac ad twali imsefliden i tt-iṭṭafaren akk si zik, ar tura mazal ṭṭafaren-tt. Nferḥ aṭas, aṭas imi d-tuɣal. Attan tuɣal-d la chaîne 2. Tettɛeddi-d tedwilt-ines isem-is Tiliwa, deg wass n lexmis si 3 ar 4. I tikkelt nniḍen ad d-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa, s yisem-iw, s yisem n ukali akk imi ḥemmlen la chaîne 2, imsefliden akk smesfliden n la chaîne 2. Tagi d tabaqit n talaɣt, Lemɛatqa tettwassen s talaɣt, Am nernuɣ, am tarzeft-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen tameqqrant, tanemmirt i Massa Xadiǧa, am nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad iẓẓ Ṛebbi di leɛmer-im, am yefk Ṛebbi afud yeqwan di leqdic i tqeddceḍ ula d kemmini. Nessaram-am tusiḍ-d bxir, ad tuɣaleḍ bxir, ncallah. Ad tuɣaleḍ di laman s axxam-im. Am nini nefreḥ, nefreḥ d ameqqran ass-agi imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Nessaram-am tudert iǧuǧgen. Ncallah ad teqqimeḍ i lebda. Iṣeṣṣa Ṛebbi di leɛmer-im. Tanemmirt a Massa, sɛiɣ asawaḍ i Mass Ḥmed Mlik ad yernu. Ncallah Massa Xadiǧa yal ass ad tuɣal ar Mɛatqa.